Haris juga jago tuh syuting, ya. Ternyata Pak Haris juga jago tuh syuting, ya. Gitu, gitu. Bisa sampai 1 derajat di atas. Ih, Fausia. Persiapan, persiapan. Ih, tambah panas-panas. Dingin, dingin, dingin.